Mata upu e lua se furutasi. O le manao a apo i le tō vine o nā pota. Ua mawai ia mea, sa ia nā pota le Israelu, le tō vine i Israelu. E lata ane, i le mauta o a apo le tupu o Samaria. Ua fai atu a apo ia nā pota, ua fape atu. Ina au mai ia o lau tō vine mo'u, e fai mo'u whanua, e toto aila au aina. A wae lata i lo ufale. A au te avatu ia te oe, le tō vine sili ona le lei le nā e sui ai. Ai a whai e le lei ia te oe. O te avatu ia te oe lo na tau i tupe. O na tali mai leo nā pota ia a apo. Ia whaama mao i Jehova ia te au. O na ou avatu ia te oe le tofi o utamaa. O na alule o apo i lo na fale. O ti ngā maita. A wale upu ua whai mai ai nā pota le Israelu ia te ia. Ua whape mai. O te le avatu ia te oe le tofi o utamaa. O na ta otole o ia ilo na moenga. Ma whaasanga ese o na mata. E le i ai fo i o ia. O na saule ia te i o iese pelala nā vā. Mana whai mai ia te ia. Pese ale mea wa ti ngā ailo fina ngalo. Ma ele tau mawhai se mea. Ona whai atu le o ia te ia. A wana o whai atu ia nā pota le Israelu. Ua uwha pe atu iai. Ia au mai ia mo'u lauto vine i tupe. Ai a whai ele le ia te oe. O te avatu mo oe se ise tō vine e su iai. Ona whai mai le o ia. O te le avatu ia te oe lo tō vine. Ona whai mai leo ie se pelala nā vā ia te ia. Po ua e whaia ea e oe le malo o Israelu. I nā tūla ia tau mawha se mea. Ia fia fo ilo fina ngalo. O te avatu ia ante oe le tō vine o nā pota le Israelu. Ona tusi le e ia ni tusi le ngō a apo. Ma whaamau ai ilo na whaamau whailonga. Ma ia ave i nātu o ia tusi toe a ina. Ma li o lana a ayo e no nofo whaatasi ma nā pota. Ua ia tusi e fo i ia tusi, ua whapea. Ia utou tala ina le anapongi, ma ia utou tu watu ia nā pota i le mea sili le nu. Ia utou tu watu fo i luma ia te ia o tangata ula vavale to alua, e moli mau ia te ia. Ia whapea, na e whai i le atua ma le tupu. Ona utou taitai atu le ia te ia i tuapa, ma whetongi ia te ia i maa, ia oti ai o ia. Ona whaiele e tangata o lana a ai, o toia ina mali o eno no foi lana a ai. E peo le wheaua i e se pela ia te ilatou. E tu sa mana upu na tusi e tusi, na ia ave ina atu ia te ilatou. Walatou tala ina le anapongi, wa tu fo ia ilatou ia nā pota i le mea sili le nuu. O nau mai leo tangata u lava vale to alua. Malano nofo i ona luma. Ua moli mau fo ia tangata u lava vale ia te ia. O nā pota lava. I lumo le nuu. Ua whapea. Na whai nā pota i le atua ma le tupu. Na latou avele ia te ia i tua pao le aai. Ma whetongi ia te ia i maa. O na oti ia i lava leo o ia. Na latou au mina atu lea nisi ia i se pela. Ua whapea antu. Ua whetongia nā pota i maa, ua oti o ia. Ua whaalongo i e se pela, ua whetongia nā pota i maa, ma ua oti o ia. O na whai atu leo i e se pela ia a apo. I nā tula ia, ma e whai mo o ele tō vine o nā pota le Israelu. Na ia le mawhai o nā vatu ia te o i tupe. A ua le ola nā pota, a ua oti. Ua iloe a apo, ua oti nā pota. O na tūlai leo apo e aluifo, e whai mona le tō vine o nā pota le Israelu. O na tūlei mai leo le awhionga Jehova ia e lia le tisepi, ua whape mai. I nā tūlai ia e aluifo e whawhita ia apo le tupo Israelu, o loo i Samaria. Whauta, o loo ia i le tō vine o nā pota, ua aluifo ia e whai mona. Ia e whai atu ia te ia. Ia whape antu.
O lo whapea ona whetalai mai o Yehova. Ua e whasiotia ea. Ua whai fo I mou. Ia e whai atu fo I a te ia. Ia whapea antu. O lo whapea ona whetalai mai o Yehova. O le mea na eto ai uli le toto na pota. E eto ai fo I uli lo lava toto. O oe lava. Ua whai mai a apo ia Elia. O oe nā le whai a u maufili. Ua e maua e au. Ona whai atu le o ia. Ua o maua. A wawa e whaatau oe ia te oe. E whai mea le anga ilu mo Yehova. Whauta. O lo whetalai mai Yehova. O te whao atu le leanga ia te oe. Ma u ave sea lo ngafa. Ma whao mati a ia a apo. O e tula I atu I se au pā. O polonga atoa mai e sa o loto I Israelu. O te whaia fo ilo a inga. Ia peio le a inga o yere po amo le atali o ne pata. E peio le a inga fo I o pā asa. Le atali o a kia. Ono le whaono ono wa e whaono ono mai ai I a te au. Ma e whatupu ai le anga sala I a Israelu. O Yese pela fo I. O lo whetalai mai a Yehova ua whapea mai. E aina Yese pela uli I lalo le pao Israelu. O so a apo e o ti le a ai. E aina ye uli. O se o ti le vao. E aina le manu felelei. E le ai lava se tasi la te tutusa ma a apo. O le na whaatau e ia. Ia e whai mea le anga I lumo Yehova. O ia na whaau so ina Yese pela la nā vā. Na matu a whai mea leanga, ina ua muli I tupua. E tusama mea umana whai e sa amori. O e na tulia e Yehova I lumo le whanaunga Israelu. Ua whaalongo a apo ia upu, o na sa ia le e ia na ofu. Ma ua ofu lo na tino I ia tala ma ua anapongi. Ma ta oto I ia tala. Ma whealu aluai, whaafifi le mu. Ona tulei mai leo le awhionga Yehova ia Elia le tisepi ua whape mai. Ua e iloa ea, ua whaamaulalo a apo ia uluma. Awa ua ia whaamaulalo ia uluma. O le mea lea, o te le whao oile leanga ilana no fua inga. A o le no fua inga lo Natalii. O te whao oile leanga ilo na a inga.